Bidi Amei ahin pen kapinkhat ateng Diphu Manja Karbi Jutang Asong Havar Amei ahin pen Langsulet kepathu aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Rijum Chorong Aje katalon ponji aphan kachesik chedang dode sangse asonsi neli chinilo. Pen ning arong parlo. Lasi labangso ingdeng 32 Diphu Manja Havar Amei ahin pen kepatir pipon lapen Tirikam Amei pen kacherapdun ingdeng 32 labangso Havar Karbi Rijum Chorong Aje klar-et pen kepachun ponji aphan neli Karbi Jutang Asong ahin pen Arnam pharo along hovang hangsi hirjume pajirlo. Anpar sitame Diphu Manja Karbi Jutang Asong Havar Amei keparlo pon an arong tin adon tin akethe keding atum lapen hamphang asong do-an, chokamar do-an atum sita labangso arong aje klar-et pen kepachun ponji aphan cherap chitudun pu pusi neli ning chethepon lapen kacherap kachitudunji aphansi neli ahin pen choningri pon. Anpar abang sitame pini Karbi Anglong angkang angbong kadokave along 26 an Havar Karbi Rijum Chorong Aje non nangkeleji Phre achiklo niphai 10 pen 13 ansi doji. Si along tin tame do-etji, si along tin labangso Havar Amei katalon ponji aphan kachesik kachedang Havar Amei tin atum sita dode sangse asonsi neli chinidamlo. Si isi ning arong alam abang lo, non apor khei ajutang kangthur pon along Karbi arat atum nangkachitudun kethek kere lapen hamphang asong atum dhorom lapen rat chari amo ani pathithe pin pen khei reng nangji pu akamatha, khei ajutang keparengji aphan nangkacherap nangkachedurun lake Karbi Jutang Asong aphan kethenei aho ora asonsi nelitum mathadamlo. Si puthot kadokave Karbi Anglong adangpi Havar Amei tin along labangso katalon ponji Havar Karbi Rijum Chorong Aje along keparlo pon angkang tin along akethe keding atum hamphang asong atum sita kacherap kachitudunji aphan ta neli puthot choningri thulotha. Bidi Amei ahin pen kapinkhat ateng Diphu Manja Karbi Jutang Asong Havar Amei ahin pen Langsulet kepathu aklam along ingdeng 32 Havar Karbi Rijum Chorong Aje katalon ponji aphan kachesik chedang dode sangse asonsi neli chinilo. Pen ning arong parlo. Lasi labangso ingdeng 32 Diphu Manja Havar Amei ahin pen kepatir pipon lapen Tirikam Amei pen kacherapdun ingdeng 32 labangso Havar Karbi Rijum Chorong Aje klar-et pen kepachun ponji aphan neli Karbi Jutang Asong ahin pen Arnam pharo along hovang hangsi hirjume pajirlo. Anpar sitame Diphu Manja Karbi Jutang Asong Havar Amei keparlo pon an arong tin adon tin akethe keding atum lapen hamphang asong do-an, chokamar do-an atum sita labangso arong aje klar-et pen kepachun ponji aphan cherap chitudun pu pusi neli ning chethepon lapen kacherap kachitudunji aphansi neli ahin pen choningri pon. Anpar abang sitame pini Karbi Anglong angkang angbong kadokave along 26 an Havar Karbi Rijum Chorong Aje non nangkeleji Phre achiklo niphai 10 pen 13 ansi doji. Si along tin tame do-etji, si along tin labangso Havar Amei katalon ponji aphan kachesik kachedang Havar Amei tin atum sita dode sangse asonsi neli chinidamlo. Si isi ning arong alam abang lo, non apor khei ajutang kangthur pon along Karbi arat atum nangkachitudun kethek kere lapen hamphang asong atum dhorom lapen rat chari amo ani pathithe pin pen khei reng nangji pu akamatha, khei ajutang keparengji aphan nangkacherap nangkachedurun lake Karbi Jutang Asong aphan kethenei aho ora asonsi nelitum mathadamlo. Si puthot kadokave Karbi Anglong adangpi Havar Amei tin along labangso katalon ponji Havar Karbi Riso Rong Aje along kaparlo pon angkangtin along akethe keding atum, hamphang asong atum seta kacherap kachetudunji aphan ta neli puthot choningri thulo.